No na yog lub neej toj siab, tseem niaj hnub txhoov kav tsawb pub nyuj na, no yog txhoov pub nyuj. Txhoov pub nyuj, nws yug nyuj sib nraus na. Txiv, koj txhoov pub nyuj los? Neb txhoov pub nyuj tu nyuj sib nraus puas yog? Nyob no na, muaj ntsis xwb kuab toj siab. Kho siab khuav no xwb na, muaj pob tsawb. Lub no yog lawv lub nab pes qub. Ib txhis ua pav ces tsev zaub ntsuab zaub txhwb rau xwb zoo npaum li no na, kho siab kawg nkaus li. Ntawm no yog lawv lub nkuaj nyuj na, lawv tus nyuj sib nraus, lawv tus nyuj los muab tshem tawm coj mus lab noj zaub lawm. Qhov no nws zoo li no na. Qhov dav dav ntawm thiab du du ntawm no nws yog tus nyuj qhov chaw pw. Tsob tsawb no nyob rau nram qab nkuaj nyuj, zoo thiab loj tas tas, kho siab khuav xwb na. Me tub, koj tab tom ua dab tsi os? Khawb qos mus ua dab tsi? Los, tso taub hau tuaj kuv saib koj hab. Hais kawg na, tus no yog peb ib tug phab ej na, lam zoo no tab sis xav tias nam keej tas tas. Khawb soj. Tus no zoo no sis xav dees nam keej tas tas na. Kho siab tiag tiag. Cov vam meej kuj vam meej lawm na, cov nyob rau yav toj siab tseem khawb qos mus ci noj li no na. Cov vam meej ces nyob tom lab noj khoom qab qab xwb na, ho cov txom nyem ces tseem khawb qos li no coj mus ci noj. Paj Vuas, Paj Vuas, koj tuaj pab dab tsi os? Koj tuaj mus khawb qos noj thiab los? Koj aib khawb koj noj los? Koj me ne? Los? Koj puas xav noj qos? Tab tom khawb qos na. Koj tos aib khawb qos koj noj los? Puas yog? Koj nqhis qos ci os. Aib khawb qos mus ci rau nws noj no na. Aib mas siv zog khawb tas tas. Nws tuaj zaum tos nws tus aib khawb qos rau nws noj na. Koj nqhis qos ci os me ntxhais. Tig tuaj no kuv hais koj. Koj noj qos puas qab? Paj Vuas noj qos puas qab? Qab los tig tuaj hais ntawd los mas. Ua keej keej koj na. Koj tuaj tos aib khawb qos mus ci koj noj los? Koj nrog leej twg tuaj? Koj nrog koj me tuaj los? Koj tuaj puag pem no los? Hais lus keej keej sav. Las tig ntsia ni, tig ntsia ni. Puas sab koj? Sab thiab. Taug nws yav qos, taug puag nram tsob qos nrad los puag pem no yav qos ntev, ntev tiag tiag. Khawb qos keej tas tas lawm. Ntev tas tas, nws taug puag nram qhov pos qos ti nkaus pem na. Coj mus ci noj puas yog? Ces coj tus noob neb mus ci qos noj. Pais me ua nrog aib mus ci qos noj. No na, leej twg muaj ib plag qos ntoo no ces tau ib pluas qab noj na. Nyob teb chaws no ces tsis muaj zaub noj ces leej twg cog tau qos ntoo li no ces tau ntsis qos ntoo coj los hlab noj haus noj, rau roj noj qab kawg. Li lawv hais noj tham mab xaj os, cov no tseem tseem thiaj tsis muaj khe mis na. Cov no yog lawv cov teb zaub nyuj na, kho siab zim xwb. Thaum lub caij tshav tshav ces nws tuag tag na, ces tam sim no ob hnub no nws rov qab pib los nag ces nws rov qab txhawv zom zaws hlav zom zaws no tuaj. Ob hnub ntawm ib txiv duaj nplooj zeeg tag tawg paj zom zaws kho siab khuav na. Tau ob hnub no ces nplooj rov qab hlav tag, txiv duaj tab tom pib txi luaj ntiv tes ntiv taw. Cov no yog txiv duaj. Cov ntxuab xwb xiab no yog lawv cov zaub nyuj. Zaub nyuj ces ob hnub no ntuj los los nag na, rov qab hlav ntxuab xwb xiab kho siab khuav li no tuaj lawm. Kho siab zim xwb na, nyob rau teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas, yog ib lub teb chaws uas kho siab thiab nyob raws tham mab xaj li mab sua hais na. Tus maum nyaum. Kuv mas kuv tsis tau tias kuv tsis ntim nej noj, kuv tsis aus nej na, tab sis peb mas kuv ntim na, ho nej mas nej tsis ntim. Koj tsis rau ntev ntag los? Kuv mas kuv tsis tua, tab sis kuv ntxub cov neeg li no. Nyob, ces ib pliag nam ces muab tsam lub pha las xaib tag, ib pliag pha las tag, nte tsis tau a. Peb mam ntsw ua koj tias ib leeg ib thoob thoob kev tag los muab tsw kom tag. Thaum twg kuv tsis yeej, thaum twg kuv tsis yeej ces kuv nto nkaus. Ib tag paub lawm thiaj txhob ua. Thaum twg yog yus tsis muaj nyiaj ces yus tsis aus no es pheej li ua cov los. Yog ntawd. Peb ua neeg nyob, nej cov los nej nyias muaj nyias tub nyias kiv yam, nej yuav tsum qhov cai kiag tias hnub no kuv ntiav phej es nrog kuv ua nam.